Magending, apa bang pitutur nak mapepegat, kéngkén, mabekel kén anak ané nu idup. Tuh nak bang gending wah bisa magending. Yang amoné batin perti sentanoné. Krunguang sang sané sampun lebar. Tur mangkin karyanang tongos. Yén bebenang ci nutur ngajak ia, ya nak bisa nyatua. Rasa kedaup Ida Sang sané kakaryanang tongos bebaos Ida. Kéngkén bebaos Ida. Buddha peti sentanan titiang. Oh, kuduh déwa, déwa perti sentanan mémé ajak makejang. Bakti cening titiang nampi. Ané jani bakti ni déwané anggon titiang pianak tampi titiang. Nggih, seneng nggih, nggih, sang. Malarapan antuk yadnya. Malarapan antuk yadnya. Awang nasebot, awang nasebot, dong isi ngartiang bareng. Malarapan antuk yadnya, sida anggén titiang walesang punika. Né pinaka sula nyujur sepi. Nénten wénten tios satmaka pertiwi ngleleh jalan sané mawasta jalan kasunyatan, sunya, sepi, ning, nol. Mogi Bapa mapikola. Kéwala yén dadi bapa mapinunas dumadak dumadik sangkaning yadnya lan pangrastitin ceningé, maan bapa jalaran genah sané utama. Ané luwung ta katuju. Sing ja ada lén pajalan ngaja kanginan mula anggon tetujon, anggon tetuek, gumanti ané utama, swarga, moksartham, jagadhitaya ca iti dharma pinaka tetujon unteng utama. Tresnan cening bapa nrima. Jani-jani tresnan déwané tampi bapa satmaka bakti swadarmaning putra rena ring rama. Mogi cening mapikolih. Apa jadi tujuan jenengé di mercapada? Ngrereh sajeroning sané mawasta manik cupu astagina, manut kadi swadarma, manut kadi swagina, pang saja-saja ngasilang yen cening. Dora ngayu Brahma Sakti. Pang nyak rahayu raja. Tuh, tuh nak anggon bekel sing itu. Bener pitutur to ané utama. To ané utama jani pang nyak majalan masih upakara. Upakara pang sida mamargi raga suba maan ngaturang ayah kékén. Besik ngaturang parama suksma ring sentana-sentana makejang, kaping ajeng parama suksma ring Ida Nak Maraga Sulinggih Sang Maraga Lingsir, duaning sampun muputang yadnya puniki, dumadak dumadik labda karya sidaning don. sami mamargi antar tan kirang punapa-punapi, jagat samana sida rahayu rahajeng dirgahayu dirgayusa. Jani karuang lungsur mapamit ring semeton sareng sami, pang sing pocol tuak duang botol di belakang, lantur-lanturang malinggih Ratu Ida Dané para semeton titiang sareng sami, kangkat rauh iriki titiang prasida ngaturang ayah. Sampun majanten tuna langkung antuk titiang mapah pamargi puniki, niki wantah anggén gegonjakan sané madaging ngiring anggén, sané nénten madaging ngiring puputang rauh riki, ngiring uleng pikayun bakti ring Sang Maraga Lampus, Sang Maraga Déwata sami, dumadak dumadik polih genah sané becik, sida nyurianin sentana-sentana ngrereh pangubun jiwa, anggén nyukjugang, nyekjegang, ngajegang jagat semana sané mautama. Titiang lungsur pamit, malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.